festival, mõelnud just noortele, sest et noored on meie tulevik. Täna on väga vahva programm siin kannud ja ajas saab iga üks endale leida huvitavaid tegevusi, sest et meil on nii palju tubasid, et näiteks iga üks saab endale henna tatueeringu, iga üks saab endale koti, kus saab balooniga joonistada väga vahvaid joonistusi. Kindlasti ta saab minna näiteks ronimisseinele ja seal ronida ja kindlasti praegu minu taga on jumpingu trenn, kus iga üks saab hüppata. Kui teil on jalad, siis tulge hüppama. Kui teie ei ole täna siin, ma ei tea, kus te olete, nii et tule tulema, tulge! Ja mis siis saab? Siis saame rohelisema Tallinna, kus sõitsevad lilled.